Samueli wa mbere, Samueli wa kwanza, igice cya kabiri, sura yake ya pili, ku murongo wa 35. mstari wake wa 35. Turasoma mu izina rya Yesu. Tunasoma katika jina la Yesu. Turasoma mu izina rya Yesu. Tunasoma katika jina la Yesu. Maze nzokwihagurukiriza umuherezi umwizigirwa, umuntu azokora mw'ivyari mu mutima wiwe no mu vyiyumviro byiwe, ngo kandi azomwubakira inzu izokwamaho, nawe azogendanira uwo yimikishije amavuta ibihe byose. Sifa kwa Mungu. Amen. Kwa Kiswahili panasema nini? Kwa Kiswahili panasema, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu, atakayefanya sawa sawa na mambo yote niliyonayo katika moyo wangu na katika nia yangu. Nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya Masihi yangu milele. Amen. Amen. Turaramukije ari kuri Facebook, abari kuri internet, mwami Yesu abahezagire cyane. Aho wicaye, aho uri, nawe wumve ubwiza bw'Imana ibahumugisha. Atufuata kwenye Facebook, YouTube na wengine mtandao, tunawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Yemere ukwegare umunyiganza umubwire Imana iraguhagurukije. Anapomwambia Mungu anakusimamisha. Nige jambo ngiye kuvuga kino gitondo. Neno ndio hilo, ambia mwenzako Mungu anakusimamisha. Imana iraguhagurukije. Mungu anakusimamisha. Shakwa atavyumvise mugire kandi ukwegereka uri mwambie mugire Imana iraguhagurukije. Mungu anakusimamisha. Biravuza ijambo ry'Imana. Nasema neno la Mungu. Ati nzokwihagurukiriza. Nitazamisha umuherezi. Kuhani. Umuherezi. Kuhani. Umuherezi. Kuhani. Umwizigirwa. Aliye mwaminifu. Umuntu azokora nk'ivyari mu mutima wiwe. Mutafanya kazi sawa sawa na moyo wangu. Ariko umuntu arya guhagurusa avugire gose amina. Mtu asama seme amina. Umuntu yumva ko Imana igiye kumuhagurusa avugire gose haleluya. Atakayinuliwa aseme haleluya. Uyu mugabo Samueli, huyu bwana Samueli ni zina rikomoka, origine yayo rikomoka mu Kiebrayo. Ni jina la Kiebrania. Risigura ngo Shemuel. Maana yake ni Shemuel. Shemuel sigura ngo Imana niyo Mana. Maana yake Mungu ndi Mungu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ariko se mwavugiye gose muti amina. Simugesema amina. Abantu Imana igiye guhagurusa mwavugiye muti amina. Watakayoinuliwa sema amina. Ahantu hari ishiro. Hapo ilikuwa ni Shilo. Ni ijuru, Imana ya mwijuru. Mungu wa mbinguni. Ishiro cyari kibanza cy'Imana. Shilo ilikuwa sehemu ya Mungu. Hari ahantu Imana yari yateguye. Ilikuwa sehemu Mungu ameandaa ubuhurukiro. ili watu pumuzikie pale. Umuntu yava igeno hino ni hashikaze harukire. Nitoe huku na kula pumuzikie Shilo. Ahanyi Shilo. Hapo ilikuwa Shilo. Niho baana baronke ba Samueli. Nipo ana batia Samueli. Ahanyi Shilo. Hapa Shilo. Kubera Abisirayeli bavuye mu bugaragwa. Hapo toka kwenye jangwa wana wa Israeli. Yosuwa abambukanye. Yosuwa wavusha. Niyo wahise wa umugwa mukuru cyangwa se niyo yari vile ikomeye cyane Shilo. Ndio ilikuwa mji mkubwa wa Shilo. Bawubasa ihema rikomeye cyane. Hamejengwa taifa kubwa. Yamaze imyaka 300 za ndefu, imyaka yamaze irihema. Wakafanya miaka zaidi ya 360. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. None ano hani Shilo. Hata hapa Shilo. Imana hari umugabo umurongozi yitwa Eli. Palikuwa mume jina lake Eli. Huyu mugabo Eli. Huyu bwana Eli. N'abana biwe. Na watoto wake. Niyo baganza agace. Walikuwa natawala sehemu hiyo. Niyo baganza ahantu. Walikuwa naongoza sehemu hiyo. None Eli. Hasa Eli. N'abana biwe. Na watoto wake. Bakora ibyaha ku gicaniro. Wakanyafanya dhambi kwenye madhabahu. Ahera Imana. Pazi patakatifu pa Mungu. Bakorera ibyaha. Wakafanya dhambi. Umuntu aje gutanga ishikaho ku gicaniro bakamusambanya. Mtu akitoa sadaka wanazini naye. Basambanya abagwana bakobwa. Wakazini na wanawake na mama. Abantu bagarigiye batinya kuja ishiro. Kwera baduza ishiro bahagirira ikibazo. Wao wasikia wako kwenda Shilo, maana Shilo kulikuwa na shida. Noneho ishiro. Yani Shilo. Eli nk'umurongozi yari yarahumye. Eli kama kiongozi alikuwa amesha kipofu. Yaragihuisha. Alikuwa haoni vizuri. Mungu wa mbinguni irungika umuhanuzi. Akatuma nabii. Ava ngo genda ishiro. Akamwambia nenda Shilo. Ubwire aya majambo Eli. Akamwambia maneno haya Eli. Ubwire bahungu biwe. Na watoto wake. Aguti jawe uhoraho. Eti mimi Bwana. Narambiwe. Nilichoka. Nibya biriko birakogwa ahera hanje. Na dhambi zafanyika madhabahuni. Niyo mpamvu. Niyo maana. Jewe
uhoraho, mimi Bwana ngiye guhagurutsa, nakwenda kujiinulia, ngiye kwihagurukiriza, nakwenda kujiinulia undi muherezi, mwingine kuhani. Ariko mwavugiye muti amina. Lakini sema amena. Ndazi ntago muranyumva neza, ariko ndaje munyumve neza. Nitakuja mtaelewa vizuri. Uzokwihagurukiriza, nitajiinulia umuherezi mwingine kuhani azokora ibintu atakayefanya mambo biri mu mutima, mbese nk'umutima wanjye ushaka, sawa sawa na haja ya moyo wangu. Azokora ibintu, atafanya mambo nk'ibyo umutima wanjye ushaka, sawa sawa na haja ya moyo wangu. Uyu muherezi, huyu kuhani uzomuhagurutsa, nitamuinua muzindi mbaraga, katika nguvu zingine, muyandi mavuta, katika mafuta mengine. Azokora ibinyuranye n'ibyo abandi batakoze, atafanya tofauti na mambo ya hao wengine waliofanya. Iki gitondo asubuhi ya leo hari umuntu kugira hagati yacu, kuna mtu kati yetu Imana igiye guhagurutsa, Mungu atamuinua. Sinzi ahari Imana guhagurukirije, sijui Mungu atamusimamisha sehemu gani. Shakwa muri Afrika y'Epfo, we never know, ntavyo nzi. Itakuwa ni Afrika kwa kusini sijui. Shakwa mu Rwanda ntawubizi. Tazingine ni Rwanda sijui. Ariko hagati yacu, lakini hapa katikati yetu abana Imana igiye guhagurutsa, kuna watu Mungu atainua muzindi mbaraga, katika nguvu zingine, muyandi mavuta, katika mafuta mengine. Ariko mwavugiye muti amina. Lakini sema amena. Uyu mwana Samueli, huyo mtoto Samueli ntabwo yarazwi, alikuwa ajulikani, ari hasi cyane, alikuwa yuko chini kabisa, ariko ngo yajyama impanda y'isanduku, akamelala karibu ya sanduku, alikuwa na veye, alikuwa anaveye, yasinzira, anakesha bila kusinzia. Haleluya, amen. Itaraga Imana, tala Mungu ntabwo yari bwazime, baza kuzima, kwa Samueli alirinda, basi Samueli amekuwa amelilinda kabisa. Hari umuntu utonje kubarira, sikia nikwambie, hari umuntu utonje kubwira, asubuhi leo na mimi mtu mmoja, umazimisi uri wewe urinda itaraga Imana, wewe una siku ya chunga tala Mungu, ntabwo yigeze kuzimikana muri wewe, nikuzimikana bado ta Mungu azazima mbele yako. Ariko hari abantu Imana igiye guhagurutsa, kuna watu Mungu anaanza kuinuliwa. Haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, amen. Bazokora ibintu bimaze nk'iby'umutima, ivy'Imana ishaka, watafanya mambo sawa sawa na haja ya Mungu, ivy'Imana ishaka, sawa sawa na haja ya Mungu, biri mu mutima w'Imana, biko ndani ya moyo wa Mungu, umutima w'Imana, ndani ya moyo wa Mungu, sasa umutima w'Imana au moyo wa Mungu urimo ibintu bitatu. Kuna vitu vitatu. Icyambere, cha kwanza, kirimo umutima w'Imana uri mu rukundo, pamoja ndani ya upendo. bivuze ngo Imana igiye guhagurutsa, watu Mungu atasimamisha, hari umutima yabo afite urukundo, watakuwa na upendo, urukundo, upendo. bivuze urukundo si kwa rundi kubya, ni upendo kamili, urukundo guzuye. Sio upendo, si upendo wa unafiki, ni upendo kamili. Haleluya, amen. Imana ni urukundo, Mungu ni upendo, yubatswe mu rukundo, anajenga katika upendo, abihagurutsa bose, anasimamisha wote, ibaterekamwa urukundo rw'Imana, anenda upendo ni mwao wa Mungu. Ariko mwavugiye muti amina. Mungu asema amina. Ariko mwavugiye gose haleluya. Mungu asema haleluya. Abantu Imana igiye guhagurutsa, watu tunaona Mungu na abantu bafite urukundo rw'Imana, ni watu wana upendo wa Mungu. mugihe ukigura agafuko kakawunga ugakunguta wenyene ukakamara, unauza mu Imana igiye gusaba nturimwo, unauza kawa kasembe na kukuta wewe peke, sembe yote baliza peke, wewe haumo ndani katika watu wote sana Mungu. Ugakunguta agafuko kakawunga wewe peke yako, unakunguta kakaunga kasembe wewe peke, wewe ukakamara, unamaliza yote. Mubana Imana igiye gusaba nturimwo, watu hawa haumo ndani katika abantu Imana igiye guhagurutsa, watu watasimamisha, na abantu mitima yabo ni watu wana moyo bafite urukundo rw'Imana, wana upendo wa Mungu. Haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, amen. Ukwegera muri ganze uti urukundo rw'Imana, ino mukoro sema upendo wa Mungu. Icya kabiri kiri mutima w'Imana, cha pili katika upendo wa Mungu, mutima w'Imana harimo imbabazi. Katika upendo, katika moyo wa Mungu kuna msamaha. Imbabazi, msamaha ziri mu mutima w'Imana, ndio katika moyo wa Mungu. Mugabo wewe wicaye hano hantu hagati muri FECABU utagira imbabazi, wewe unakaa mu FECABU na hauna msamaha, hari umuntu kandaka ugifitiye akantu mu mutima, bado unakangonongono na moyo wako, abana Imana igiye guhagurutsa nturimwo, katika watu Mungu atasamisha wewe haumo, abana Imana igiye guhagurutsa, watu Mungu atainua, hari mu mitima yabo afise imbabazi, ndani moyo wao wana huruma, wana msamaha. Daudi yaranditse, Daudi amesema, avuga ngo, akasema muri Zaburi ya 106, Zaburi 106, ngo mushimbe Uhoraho kwa ari mwiza, eti msifu Bwana kuko imbabazi ziwe, maana fadhili zake, kuko imbabazi ziwe, maana fadhili zake ntabwo ari iz'umunsi umwe, sio za siku moja, ntabwo ari iz'indwi imwe, sio za wiki moja, ni z'imyaka yose, bali ni za milele. Bwana asifiwe, amen. Kama kana cha gatatu, cha tatu kiri mutima w'Imana, katika moyo wa Mungu, mutima w'Imana harimo ukwera, ndani ya Mungu kuna utakaso, sentete, utakaso, ukwezwa, utakaso kabisa. Mutima w'Imana harimo ukwera, ndani ya Mungu kuna utakaso. Bwana igiye guhagurutsa, watu Mungu atasimamisha, na mitima yao bafite ukwera kw'Imana, ni watu na moyo wao wana utakavu, wana watakatifu na moyo wao, batigeze biyanduza, wao wajichafua. Bwana asifiwe, amen. Bwana asifiwe, amen.
Amena ngacha ndazi kwa amena ngacha zigenda. Hapa amina zinapotea kabisa. Ariko abantu Imana igiye guhagurutsa. Lakini watu Mungu amesasanisha. Mu mitima yabo afise ukwera kw'Imana. Wana utakaso wa Mungu ndani ya mioyo yao. Bamazigiye bategurwa n'Imana. Wana siku ndani na Mungu. Abo. Hao. Imana igiye guhagurutsa. Mungu atawainua. Kuyikorera. Wamtumikie. Uyandi mafuta dasanzwe. Kati mafuta mengine sio kawaida. Maana hapa nje. Baeri bazimye. Waera wamezima. Beshano hanze. Wengi hapa nje. Batakibona. Hawaoni. Hari abandi Imana igiye guhagurutsa. Kuna wengine Mungu atainua. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Anga tufise avuga ubutumwa ba escrow. Hapa nje tunawatoa injilisti wa escrow. Abo barahumye. Hao ni vipofu. Lakini bavuga hawasemi kitu kingine. Ni utuwa mafaranga gusa. Ni injili ya pesa. Kwa Imana igiye guha abantu mafaranga. Mungu atapatia pesa. Kwa Imana igiye kujana abantu muri Amerika. Mungu atapeleka Amerika. Je nabagiye abantu ku radio. Mimi nauliza watu kwenye radio. Bega umugisha w'Imana uri muri Amerika gusa. Je, baraka ya Mungu iko Amerika tu? Je hapa KINAMA Mungu kweli hawezi kubariki kweli? Mbega MUKINAMA ni hauguhezagirira. Unabarikiwa vraiment ya kutosha. Niyote ukabumbwa neza uri MUKINAMA. Mpaka Ulaya tu. Mpaka Ulaya, maki Ulaya gusa. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Igihe kimwe nikavuga ubutumwa mu Uganda. Siku moja nimehubiri Uganda. Navuga ubutumwa bwiza. Nikahubiri. Uvuga ubutumwa abari koresho nk'ibi inya kwisi yose bagukurikirana. Shingo nini cyane. Watoto wanifuata kabisa nchi yote, dunia yote. Bwana asifiwe. Amen. Ndavuga ubutumwa kuza kwa Yesu. Nikahubiri habari ya kurudi kwa Yesu. Bishop ali hano ari imyotsi. Bishop wa hapa akajishonya. Aravuga ati ese weko mbona pale utangaze baraka unatangaza gihonomo. Wewe au utangaza imigisha gutangaza gehinomo. Mimi Mungu nje mana nyasaka mu ishengero hari abantu harabasambaye. Afu yeye Mungu ameonyesha kama kanisani kuna wazinifu. Ivyo busamba kino mu ishengero abantu barahenye. Hawavai nguo. Zambi za washarati hata kanisa watu wako uchi. Hawavai nguo. Nitatangaza baraka ni aje. Yovuga imigisha gutanu bakene bari kusamenya. Ndadeklara gute. Nitatangaza aje. Bwana asifiwe. Amen. Dusohotse ipotoka nje akapigia mtu simu. Atelefona umuntu. Sasa uvumilie ndachanganya. Hakuna shida kabisa wewe wazi. Haleluya. Amen. Noneho sasa atafuna mnamutelefona ari hanze muri Sweden. Akampigia simu mtu alikuwa kwa Sweden. Akati yo bishop. Akasema ye bishop. Uyo murundi mumemvite. Uyo muntu mwatumiye. Ikarahubira imana n'amazimba ndugu. Avuga bikomeye. Mumongazi siku za kubiri. Muhezi Mungu muhimezi kandi yindi mwonge nimisi avuga ubutumwa bwiza. Aba ngo hapana. Ati ayaha. Nimwambia hubiri baraka kashyo kubiri baraka. Namubwira avuga imigisha byamunaniye. Ndahubiri baraka ye wakati abapede bari mwishengero bicaye mwishengero. Nitahubiri baraka ye wakati mwingine wazinifu wanaoana wako kanisani. Imana ikinyereka abarozi mwishengero. Mwafunua wachawi kanisani nihubiri baraka. Basigaye baroga n'uruhimbi. Wanaona hata kwa mkimeza Bwana. Ndatangaza baraka yaje. Na uvuge imigishane. Ndarabiryo shengero rini cyane. Nikaona kanisa kubwa. Watu wanavaa uchi. Watu wanatembea uchi kabisa wanyama. Bagana bari gusa. Tubabarire. Mungu tusamehe. Tubabarire. Mungu tusamehe. Abo n'abantu bagiye bahuma. Hao ni watu wali vipofu tayari. Mugihe cyabo barakwamye. Muda yao walikuwa vipofu. Niyo mpamvu Imana igiye guhagurutsa abandi bantu. Lakini mukataini watu wengine. Uzi ukwera kw'Imana. Kama mafuta ya Mungu. Bagiye kuvuga ubutumwa bwiza. Watahubiri habari njema. Hapana injili ya kuombaomba. Hapo usagufu kusegereza. Yani injili kamili kabisa. Ubutumwa bwuzuye. Injili ya msalaba. Ubutumwa bw'umusaraba. Amena zagi. Amina zagi. Amina zagi. Haya ya. Humura amina zagiye ye baba we. Amina zimepotea. Bwana sifiwe. Ya. Amina zagiye kumusaga. Amina zikwenda musaga. Joshua. Papa wanje itwa Muhammad. Baba yake ni Muhammad. Yataye twese abana Muhammad turi abana 25. Wote ni watoto 25. Mama wanje ari umugore wa kabiri. Mama yake ni mke wa pili. Kwa mama turi abana bane. Kwa mama yake ni watoto 4. Nije ndi muto. Yeye ndiye wa mwisho. Mkuru wacu. Mkubwa wao. Kwa mama. Kwa mama yake. Ni umushehe. Ni shehe. Utuvugana ari muri Canada. Hivi naongea naye huko anaishi Canada. Papa wanje ambyara. Baba yake anayemzaa. Duriye nko ngaha. Akimwona hapa. Yuko ambyara. Hawezi kubali kama ni mtoto wake anayemzaa. Na yambo kuli duhana. Hata yambo hivi hapa tena yambo. Acha nanje ngacha. Anapita hapa mwingine anapita huko. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mubana afenisanga kwa Muhammad. Watoto 25 wa Muhammad. Kumwaka afu mwana. Kila mwaka hapa anakuwa mtoto. Kana amakuru Imana yanyeretse
Tena habari Mungu amenifunulia. Ni papa abatanga. Papa ni baba yake ndiye anawatoa watoto hao. Uragira gutese ko ashaka ubutunzi. Utafanyaje mbona yeye anataka mali? Bwana asifiwe. Amen. Mwana 45 wo kwa Muhammad. Watoto 25 kwa Muhammad. Imana iraza bukebuke. Mungu akakuja pole pole. Ababo mwabana bose. Akasema tu hao wote. Harimo umwana umwe. Kuna mmoja. Harimo umwana umwe. Kuna mtoto mmoja. Kila mpagurutse. Nataka nimuinue. Kila mpagurutse. Nataka nimuinue. Kugira ngo azonkorere. Ili anitumikie. Ivyo se atakoze. Yale mababa yake kufanya. Ivyo nyina atakoze. Mama yake kufanya. Uyu mwana azobikora. Huyu mtoto atafanya. Iki gitondo. Asubuhi ya leo. Hadithi ko watakoze. Kuna vitu baba yake kufanya. So watakoze. Baba yake kufanya. Ariko wewe. Lakini wewe. Lakini wewe. Ni wewe Imana igiye guhagurutsa. Mungu atakuinua. Muzindi imbaraga. Kwa zinge nguvu. Muyandi mavuta. Mafuta mengine. Jewe nakina mpira. Mimi nacheza mpira. Nani nzi uko nuzenge yanje kazoza kanje. Alikuwa kwamba mtoto wake. Kazoza kanje. Alikuwa kwamba maendeleo yake au kesho yake. Nzobukira mpira. Atakuwa mchezaji mpira. Ni hanyanyeza no nabagoye ngeze muri equipe nationale. Ntaba mu rugamba. Ametubu akicheza kwa timu kubwa intamba mu rugamba. Bwana asifiwe. Amen. Gacha mu Bubirigi. Baba yake akiwa kwenye Ubelgiji. Gacha mu Bubirigi. Amekuja nako Belgiji. Ndio kuna test mu Belgiji. Anakufanya test huko Belgiji. Nijoro nsinziriye. Usiku amelala. Nijoro nsinziriye. Usiku amelala. Ngize gutya anye. Amefanya hivi. Mbona amazina y'abakobwa. Akora majina wanawake. 12. 12. Koga bose twasambanye. Wale usini naye. Bose ndabana kurusika. Akaona majina kwenye ubao. Ukobwa bwiza. Usichana uzuri burembo. Ufisa maso. Buna macho. Utambuka. Buna tembea. Agazumengani i. Akisema unadhani ni i. Ani haragasozi Kilimanjaro. Hapa kuna kamulima Kilimanjaro. Tuli mjwa vyahanyene. Wako katika zambi hizo. Bwana sifiwe. Amen. Turabajene. Alikuwa kijana. Haleluya. Amen. Umusu ngani bwana konzo ni muri Real Madrid no muri Barcelona. Siku moja ameona kwamba siku moja atakuwa katika Real Madrid au Barcelona. Kama matagize ngo ja kwishure iga. Ni kabichuma gakora nzi ko cyaza mujweri. Wakasema soma kile kasoma hivi haviandiki maana yeye amejua kama mimi nitakuwa tu mchezaji mpira. Alikuwa ndibuka. Akanakumbuka. Niga mu kabiri primaire. Iko kwa somo la pili la msingi. Turi mu musigiti gutya. Wako kwenye msikitini hivi. Turi mu musigiti. Wako msikitini. Ndiumvya nibindimo nibiki. Akajiwaza haya ninayofanya mambo gani? Atwa turasenga. Japo tunaomba tunafanya nini? Allahu Akbar. Wanasema Allahu Akbar. Kibaza atwa turasenga. Afanya ese tunaomba. Kwa Muislamu, maana kwa dini ya Islam. La miyaridi wala miyurade. Wallahi yakum yakufuade. Mungu hakuzala wala hakuzaliwa. Ayo ngimani havyawe ni havyaye. Ariko muri Yohana 1:12. Ariko Yohana 1:12. Pasema kwamba walompokea Yesu wote. Abangu abama Yesu yote. Aliwapa mamlaka kwa wana wa Mungu. Yawe basho kuchika bana bimana. Menya ko ako karubako sheje babeshi. Hao maana kao hapo mmekosea kabisa. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wakabiri primaire. Somo la pili la msingi. Nijo musumwe mjo nsinziriye. Usiku amelala. Nibona ndiko mvuga ubutumwa abantu benshi mukibiri cy'abakafiri Yesu cy'abakafiri. Ico gihe bavuga ni cy'abakafiri. Aliona kwamba kana ubiri mbele ya watu wengi anasema mambo ya kafiri na wengine. Papa wacu idini ya Islam yaduteyemo kuburyo umuntu wese idini ya Islam ayumvamo turi abana bato cyane. Abaya mpandikiza dini ya Islam na watu wadogo wakoma asikia dini ya Islam ndio dini tu. Ariko Imana ishimwe. Lakini Mungu asifiwe. Imana mujyango kwa Muhammad. Katika familia ya Muhammad. Imana inkurayo. Mungu akanitoa ndani. Iko joro nsinziriye. Usiku nalala. Niyo kuvamvuka nabonye Yesu. Ndipo nimeona Yesu. Mbona ibiganza. Nikaona mikono yake. Ibiganza tuvuga mwamubona ngo Yesu afise mungaga afise inkovu. Nakapweka to cyane nikapweka dogo. Unasema Yesu anakufa hapa mkononi. Nikakitu tukanuka kadogo. Agara umugabo mwiza hagurutse. Ni mtu mzuri anainuka. Arambira ngo reka byose ngwino nkorera. Akasema acha yote njoo unifuate. Uzogenda hanze ugiye kunkorera. Utakwenda nje kunitumikia. Kumva ngo ndege kuja mu Birigi nje kuba umuntu uzanya umuvuga butumwa byari kwiziwe impossible. Kusi kwamba nitaacha kwenda Ubelgiji ni kwa mhubiri ilikuwa mambo ambayo hayawezekani kabisa. Bwana asifiwe. Amen. Birazunguruka. Nikazungusha akili. Birazunguruka. Basi akakwenda huko. Noneho osinagenda. Yeye hakwenda tena. Numvira Imana. Akamtii Mungu. Umuhamagaro wanje wahereye ngaho ukorera Imana. Mwito wako anzie hapo akamtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Papa wanje. Baba yake. Aramamagara. Akamuita. Bashira gati nabandi bagabo bagenzi biwe bashehe. Na wengine washehe marafiki wake. Angati hebu niambie vizuri. Angati mgira neza. Uliamua kuendelea ukafiri au? Wahisemo kubandanya ubupagani canke. Ndibukari ambaye karawati.
Yari yambaye kagakofero kakaramuchere. Nikamwambia mzee, Amugati mtama, mimi jewe nimeamua kumfuata Yesu. Nahisemo gukurikira Yesu. Sitarudi nyuma. Sisubiri nyuma. Bali nimeamua kumfuata Yesu kabisa. Nahisemo gukurikira Yesu by'ukuri. Kuvanguka niyo turambere nonge papa wanje akora moso. Tangu nazaliwa nimeona kwamba baba yangu atoa machozi mbele yangu. Akatoa machozi analia. Akora moso. Akatoa machozi. Apata stilo rouge. Akabana karamu nyekundu. Sijumanika nini kwenye karatasi. Akakunja kunja. Bwana asifiwe. Amen. Mazo kama kwa ni Imana. Maana nimeitwa na Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Papa ama karto rouge. Baba yangu alipatia karatasi karto rouge. Mama wanje. Baba yangu. Mama yangu. Yarongwe ahandi hano. Ameolewa sehemu nyingine. Murugo bichumbagira. Kwa nyumba yake au kwa yani mambo hayaendeki vizuri. Bichumbagira. Hayaendeki vizuri. Nashobora kandi kujayo. Na hawezi kwenda kule. Kwa papa sindi bujayo. Baba siwezi kwenda kwake. Kwa mama sindi bujayo. Kwa mama pia siwezi kwenda kwake. Nisanga ndimu yao hano. Nikakuwa sehemu hiyo. Nduga kule Tesi Kamenge. Nakumbuka kwenye Tesi Kamenge. Mnabo Tesi Kamenge hage mu kibuga. Alikuwa anapoiko pale. Kumugoro wandasenga mwijoro. Usiku akaomba. Haga ndaharyama. Pale karara pale. Buracha. Ikakucha. Maze kuryama ngaho umaze guca. Alipora pale na kukucha. Njya mu masengesho. Akaenda ku maombi. Aho twasenga mu cyumba cy'amasengesho. Alikuwa ni chumba cha maombi. Kumugoro kandi njya handi muntu uze mu makanja masengesho. Tena akarara pale kwenye chumba cha maombi. Ndaryama ukwezi kwa mbere. Akarara pale mwezi wa kwanza. Teska haga mu vyano na haga mu vyatsi. Ilikuwa sehemu ya majani. Haga mu vyatsi. Sehemu ya majani. Bwana asifiwe. Amen. Nalifisa Biblia na kantike. Alikuwa na Biblia na kitabu cha nyimbo. Nalifisa ipataro imwe ijinisi na katiriko kajone na vyibuka ni supresi. Alikuwa na suruali moja na mpira mmoja pamoja na suppress. Hivyo ndivyo vinafanya muhira. Hivi ametoka nazo nyumbani tu. Ndajama amezi atatu. Akarara hapo miezi mitatu. Ndakubitika tuwamo hakuna brosada hakuna korogati. Akapigika miezi mitatu bila dawa ya meno bila nini bila sabuni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Abarimani igiye guhagurusa na abarimani ikiatureninga. Watu Mungu atasitainua ni watu Mungu ayeko anaandaa. Ndazi nga baranyumva. Hapa mnanielewa? Ndazi nga baranyumva. Hapa mnanielewa? Azimisi bacishwa ahantu. Wapitishwa sehemu. Bamazimisa cyane wakomakome. Wabya sehemu ngumu ngumu. Ariko umuhamagaro w'Imana. Lakini mwito wa Mungu. Uri ngaho nyene. Uri ngaho nyene. Uko hapo hapo. Nusubira inyuma. Usirudi nyuma. Songa mbele. Wewe songa mbele. Gumaho nyene. Endelea. Turuwa kuna brosada kuna korogati. Miezi mitatu bila dawa ya meno bila sabuni bila nini. Ndimu ubwo buzima. Akaishi maisha hayo. Haze kwa hapa azenga simwa. Baada ya miezi misita. Imana ramagurutsa. Mungu akamsimamisha. Tangura rero usemerere. Anza utangaze. Usemerere masoko. Utangaze kwa masoko. Narasemerere masoko mw'abantu. Amehubiri masokoni wa ndugu. Abantu tiyo wa Mungu yarozwe. Watu wakasema yo jamaa amesharogwa. Kabaye ni musazi. Yo ameshakuwa kicha. Wamemuroga. Baramuroze. Sio mzima tena. Yo ntagikomeye. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Namaze imyaka 3 ndimwo buzima. Amefanya miaka mitatu katika maisha hayo. Miaka 3. Miaka 3 bila kupiga mswaki. Atibrosa. Turi mu ubwo buzima. Iko katika maisha hayo. Imana yo mwijuru. Mungu wa mbinguni. Irambwira ngo ndi kumwe nawe. Akasema mimi pamoja na wewe. Kandi nzogukomeza. Nitakutia nguvu. Kandi nzoguhumugisha. Nitakubariki. Igihe kiragera ikatorafanya muhira kirahera. Aharahengama aharaba mukayanza aharaba imakamba. Imbere kimeza nkanyomvya imbere. Sikafika katika Pengama huku zama ni Makamba huku ni Ruigi kimeta hapo nadhani kinywa cha Kanyomvya. Sentira irahera. Mkamba ukaisha. Migu mugozi mubitako. Akatafuta kamba. Ndo muvuga butumwa. Ni mhubiri. Bwana sifiwe. Amen. Chogena paka Bujumbura ngatuka mu Rumonge na maguru. Akwenda atoka Bujumbura Rumonge na miguu. Navanga ngacha muza na maguru amugarama na maguru. Anakwenda Bugarama na miguu anatoka Bujumbura Bugarama. Anaenda kuhubiri. Noneho 3 jours atakuka takungura ngimana ibi ndimwo nibikise. Sinza bigira ngice wamye kuzongera neza mamagaye none ko nabuze njya kujya bimeze gute. Kapiga 3 jours. Ninga zimu turazinyimye. Apiga 3 jours bila kula. Akasasa Mungu umeniita. Sasa hii nakwenda chakua nakosa Mungu. Mbona baba gore bose bigori ngako mabara mabona. Mnaona watu wanachumaga mihindi hapa barabarani. Bijya bigori byarantunze abantu b'Imana. Ale mahindi mamtunza watu wa Mungu. Ikigori kimwe. Muhindi mmoja. Kakironga mu minsi 3. Anakikula siku 3. Nyama mu vyatsi. Analala kwa majani. Imana ngo ndiko na gutegura. Mungu akasema niko na kuandaa. Imyaka 2 rumanye neza. Baada ya miaka 2 ndi mu ubwo buzima ubwango bwaraduze meze nka savimbi. Maneva yamekuwa kama savimbi. Narabaye deforme.
ameshakuwa mbaya kabisa. Bwana sifiwe. Amen. Ariko ico gihe, lakini siku hizo nuzu imbaraga z'Imana, alikuwa anajaa mamlaka ya Mungu. Bwana sifiwe sana. Amen. Nibuka igihe kimwe, nakumbuka siku moja hari umuntu yamamagaye. Kuna mtu alimuita. Ati hari umuntu asengera abantu. Eti kuna mtu anaombea watu. Ati muhamagare aze agusengera. Muite akuje akombee. Njamwira kumutanga iwe mwira kumutanga. Nikaenda mutanga kwake. Bwana sifiwe. Amen. Ngiye kumusengera abantu bahandungitse. Na wanituma hapo ili nende muombe. Ngeze ku muryango wa mugore araza kunyakira. Nikifika mlangoni mama akakuja kunipokea. Arambwira ngo Joshua ambarye ni wewe. Akasema Joshua aliniambia ni wewe. Nego ni jewe. Nikasema ni mimi. Umugore ambera hasi aranduza arandaba. Akanichunguza kutoka chini akanipandisha. Arandaba. Ni wewe. Akasema ni wewe. Uraza barundi kazi. Unajua watu Warundi yagukemye nasarisha akama anakubana vibaya maana mengi hasarishaki. Ngo karibu munzu. Akasema njoo ndani. Nicara munzi wiwe. Nikakaa ndani mwake. Umugore yule mama mbanza gusenga ishengesho. Nikaanza kupiga liombe. Umugore yumvise ukuntu usenze. Aliposikia ombi langu avuga uyu muntu umukozi w'Imana. Akasema uyu muntu mtumishi wa Mungu. Baza mama naka dusengera iki kama n'umutima ragahinda dusengera iki. Nikasikia na Mungu nauzeka sana nikombee nini? Avuga ati mukozi w'Imana. Akasema mtumishi wa Mungu. Bora vuye hasi. Akatoka chini. Agiye kumeza. Akaenda kumeza. Aho barira. Hari amasoro nka 40. Pako masani 24. Afundikiye araba azunguza umutwe muri frigo araraba murajimande yanjye. Akachunguza huko na kure. Ati mukozi w'Imana. Akataye mtumishi wa Mungu. Mfisa amararo y'inka zamaranje na zahe niki mirima. Ayi wanje ingezi ruzuye. Ina ngombe maramvya na sehemu nyingine hapa kwangu chakula kimejaa. Ariko aha mu rugo gwanja abana banje ntibagira apeti. Lakini hapa kwangu wana wangu hawana apeti. Nari maze iminsi 2. Nilikuwa siku 2 yeye. Nikigori nakibuze. Na mwinde meukosa. Naguhamagaye. Nimekuita. Uza usengera abana banje. Ombe watoto wangu. Kugira ngo bagire apeti. Wakuwe na apeti. Numva mwamu yarandi ukwara. Rama mpaka kucha. Ni madame ese izonga n'ubuzira hari cyangwa ntazihari. Akasema chakula kiko wa kiko. Mukozi w'Imana inja zirahari. Akasema chakula kiko. Niwereke rero. Ndio nionyeshe sasa. Jewe nawe. Mimi na wewe. Tukole acte prophetique. Tufanye kitendo cha unabii. Acte prophetique. Tendo la unabii. Jambo ry'ubuvugishwa. Tendo la unabii. Genda warure. Nenda upakue. Genda warure. Nenda upakue. Ushireko byinshi wuzuze. Ujaze ufanye mimi ujaze. Ikisondegwa. Sikia. Nushake furusheti. Usifurusheti. Ikiyiko. Kijiko. Mbega abana baho bahora banwa. Mtoto wana kunywaka. Ati ni bananwa. Hawana patia kunywa. Shirako ni kinyobwa. Tena kinywaji. Uzane. Ulete. Dukore acte prophetique. Fanya kitendo cha unabii. Umugore arasimbuka. Na hapo nikainuka. Mbona arabiza. Akaleta. Arabizana. Akaleta. Arabizana. Akaleta. Azi kugira ngo n'ibindi bintu. Abandi tendo lingine. Nari maze iminsi 2 mw'abantu. Nilikuwa na siku 2 wa nduku. Naronze. Nimegonda. Meze nk'umuzee. Naweza niko mzee. Bwana sifiwe. Amen. Nasenze amasengesho 2 gusa. Amepiga maombi 2 tu. Mwami Yesu turagushimiye. Amen. Tunakubariki Yesu. Amen. Nakuririye icyakura. Alikupigia chakula wa nduku. Vuga ngo icyakura. Akapiga chakula. Vuga ngo icyakura. Sema chakula. Umugore arandaba. Atikatizama. Maze guhaga. Nipo siba. Ilo mugari madame. Nikamwambia madame. Reka dusenge rero. Tombe sasa. Nasenze amasengesho 2 yonyene gusa. Nilipiga maombi 2 tu. Naciye nige uwo mugore n'umupantekote cyadigendera. Na leo nipantekote huyo mama nikafuta najitokea mimi. Nimba apeti yaraje ntabyo nzi. Kapetiri kujaga mimi sijui. Haleluya. Amen. Kandi igitangaje. Sikia muujiza. Uwo mugore nubu. Huyo mama hata leo turatubonana. Tunakutana naye. Mwana kumwibwira. Mwana kumwibwira. Mara mingi sipendi kumwambia mimi ni huyu. Nambaze kopeti, nambaze ja dose kopeti yaka changa itaji. Asiniambie kama apeti imekujaga yuko kujaka. Biravuga ngo Bibi nasema ya kwamba haruko muzogeragezwa. Kumsajaribiwa. Imana izobacira kanzu. Lakini mtapiga njia. Imana izoca kanzu. Mungu ataweka njia. Wala umuntu wese amererwe neza. Ili mtu akue vizuri. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ikindi gihe nja kuvuga utumwa akumuzinda. Imana yahandungisa. Akahubiri muzinda siku nyingine Mungu ametuma hapo. Methodist muzinda. Mungu ametuma muzinda. Na sentire mfise. Hana mkaba. Ico gihe ntasobekaje. Hakuna kusobeka. Ntayo.
Hakuna kuzobeka. Abakozi baranda bati uri umukozi w'Imana kweli. Yakamutizama mtumishi wa Mungu asema wewe ni mtumishi wa Mungu kweli. Ariko basenze. Alipoomba. Bakora ikintu kiri muri jewe. Bakora kama kuna kitu kiko ndani yangu. Bamba kanya imbere y'ishengero. Wakati mbele ya kanisa. Uyo munsi ndavuga ubutumwa we. Nikahubiri. Dusohotse. Tulipotoka nje. Haza umukecuru. Pakakuja mama. Angwa munda. Akanikumbatia. Abati umukozi w'Imana. Asa mtumishi wa Mungu. Ariko n'imbere y'ishengero ndibagirwa. Sanga ni haleluya bene ukuntu. Haleluya. Yamuze hejuru amusatire usigara uri hariya. Abantu bose tia! Mubi toka Bujumbura na sentre ni wawapi? Rero aribagira tuziganza bati ahaca duga ati wo mvuga butumwa bibujumbura atagiye umukaba. Umugore umukecuru amafaranga amajana 5. Wewe mama kampatia 500. Ngirima na ngomana. Kabya Mungu. Aya mafaranga umukecuru ampaye. Hizi pesa mama anipatia. Nje umuhaye. Mimi ningempa. Nuje nimbia amafaranga yakire. Nikasema kwa sauti pesa hizi zichukue. Uko nzoguhezagira. Maana nitakubariki. Ntavyuzi. Haujui. Amafaranga yakire. Hai pesa zichukue. Bwana sifiwe. Amen. Aza kamengeza kina mahini nyuma gatoya aro amarestaurant sanga ameze ahenga amarestaurant yahenga. Ukenda kuna restaurant zimeshaka pengama. Mukuyinjiramo ndabaza kwanza kugara imbere gatoya nkavuze ushwa. Akatawumbona warinjira. Kusema ingiza restaurant Bwana wapiga chwabu na ingia. Ni bijumbu ni biharage. Nakutana akapiga viazi na maharage. Nabija kugira ngo umuntu amara imisi nuzuye. Ili apane siku akijaa tumbo. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Nagira mbwira umuntu amazi imisi akajana akomeye. Kuna mtu anapita sehemu ngumu. Aho hantu hace. Iyo sehemu ipitie. Aho hantu hace. Iyo sehemu ipitie. Ntabwo Imana ikwanga. Sio Mungu akota. Ahubwo Imana yo mwijuru. Lakini Mungu wa mbinguni. Ilikuwa igushikana ku mugambi wayo. Awute kwenye ahadi yake. Iyo niyo nzira yonyene. Hiyo ndiyo njia pekee. Itakushikana. Itakufikisha ku mugambi w'Imana. Kwenye mpango mzuri wa Mungu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Anyi Shilo. Hapa Shilo. Imana afanya hasi Samueli. Mungu alinua Samueli. Samueli Imana mfana hasi. Samueli Mungu akamuinua. Kuvuga ubutumwa bwiza kwikorera. Akaanza kumutumikia na kuhubiri. Idani kashika kageza Berisheba. Kufikia hapo mpaka Berisheba. Kuanzia Dani mpaka Berisheba. Kuanzia Dani hadi Berisheba. Abantu bose bamenya ko Samueli abaye umuhanuzi w'Imana. Watu wajua kama Samueli ndiye nabii wa Mungu. Kwa Imana yamuhagurukije. Mungu alishamuinua. Bwana asifiwe. Amen. Ndi mw'ibyo bihe. Niko kwenye nyakati hizo. Muka papa afasi kundoga. Mke wa baba akanaanza kuniroga. Mgore papa wa mbere. Mke wa baba wa kwanza. Barandoga bimwe ntiwabarira. Wakaniroga siwezi kuwaeleza. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Barandoga wakaniroga bimwe no kubarira. Siwezi kueleza. Papa wanje aranyanga wangu nk'uno wabarira. Baba kanichukia, sijui nikwambie ni kitu gani. None umusumwe grand frère. Siku moja mkubwa yangu aganira na ntuze n'umugore wa kane wa papa. Akaongea na mke wa 4 wa baba yangu. Barakundana cyane. Maana wanapendana sana. Batase kweki papa yanga Steve cyane. Eti kwa nini baba yangu humchukia sana Steve? Kumbe papa agiye ku mupfumu. Kumbe baba alina ku mupfumu muri Tanzania. Ashiraho nuzenya TV asilia. Akatira TV ya Soria. TV yani television kama ya mfumu nyene. TV ya Soria. Amazina yose yawana kwa papa bose bajaga imbere. Majina watoto wake wote wakakuwa pale mbele. Umupfumu akira papa. Ile mfumu wewe mganga kamwambia baba yake. Abana bawe bose. Watoto wako wote. Harimo umwana umwe. Kwa mtoto mmoja. Umwe gusa. Umoja tu. Umugisha wose aragutwaye. Baraka yote ishikupeleka. Ati uwo mwana ninde? Wewe mtoto ni nani? Basanga ni jewe. Akutana ni huyu. Papa tere umugisha inyeri yibukure ko uyinshire. Hii nyota imtoe yako iweke kwangu mimi baba. Umupfumu aranyiganza ati mfumu katikisa lakini. Ati basi ndakwereke. Acha nikwambie. N'aba bana. Katoto hawa biwanje. Watoto wangu. Uyu yimukureko. Wereke undi mwana wishirako. Basi toka kwa huyu uweke kwa mtu mwingine mtoto ndika. Umupfumu aranyiganza. Mfumu katikisa. Ase mzee binakatara kwe. Atemutabira hanse. Atubundi uyu mwana ni iki? Sasa mtoto ni nini? Uyu mwana ni giki? Mtoto ni kitu gani? Papa uyu mtoto ashanishinda mzee. Mtoto atija yananiye. Uyu ni kafiri. Uyu ni kafiri. Ni umupastori. Ni pastor. Fumatiye. Amufumatiye. Nimba ari umupastori ari umukizwa. Kama ni murokore. Uyu ntuzomushobora. Uyu hautamuweza. Uyu ntuzomushobora. Hautamuweza. Uyu ntuzomushobora. Hautamuweza. Uyu ntuzomushobora. Hautamuweza. Hallelujah. Amen. Niganza ukwegereye. Umuzuti nibazogushobora. Munyiganza ukwegereye. Ya. Niganza ukwegereye. Mutikise mwenzako. Niganza ukwegereye. Tikise mwenzako. Umuzuti nibazogushobora. Hatakuweza. Nibazogushobora. Hatakuweza. Ingegeri kuriko. Namu nazoizimya. Hatuzimisha. Ingegeri kuriko.
hawataizimisha haba namba. hakuna hata kidogo. Jawi choge ni kwa mimi sina habari choge. Nari mu bibazo bikomeye cyane. Alikuwa kwa shida ngumu siku hizo. Mazi myaka 10 ndiko nagwana n'imizimu n'amajini ntazi byari byo. Leo kumepigana na washetani wa pepo hajui ni kitu gani. Mukapapa yafungiye mu Kayanza. Mukapapa yake kufia mu Kayanza. Ahantu bari bafungiye narahabonye barahanyereka. Papa sema wapata ajali hiyo nimepaona. Mazi myaka 10 atafaranga achaka ibihumbi cyana. Chakura ku muntu ke. Kwa urozi. Alipiga miaka 10 na kugusa atara kimoja. Miaka 10. Miaka 10. Ibihumbi cyana ku muntu ke. Acha kuifata. Hawezi kugusa raki moja. Bamfungia ahantu mu Kayanza ku mukoro. Alimfungia Kayanza sehemu. Ahantu ku murima. Sehemu ya shamba. Bari ngiye barahamfungira. Bakamfungia hapo. Miaka 10. Miaka 10. Atamu ashaka kunyumvirako. Hakuna mtu anaweza kwangu kitu kizuri. Amepikika. Ariko senga Imana. Anaba Mungu. Ngira Imana ngo Mana. Nikasa Mungu. Naje kuri wewe. Nimekuja kwako. Nakwemereye. Nimekubali. Nikutese bamfungiye ibintu kwanye nikutese ahantu bamfungiye ngaho. Kwani wanirogera ufungie hapa Kayanza. Muri 2000 kombi. Imana mukapapa turahura. Mukapapa yake akakutana siku moja. Amangombe Steve. Akamwambia Steve. Iyo ni Imana gusa wowe kurimwo cyangwa nafuse ibindi bintu ukoresha. Huyo ni Mungu yuko ndani yako au kuna vingine vitu vya kutumikisha? Akasema hamwe ni wembere. Eje wewe mama. Uyu mutwe wanje. Uyu kichwa changu. Abakozi Imana bawurambise kwibiganza. Watuisha Mungu wamecheka kwa mikono yao. Abandi bandabise kwibirenge. Wengine kateka kwa miguu. Hautaniweza. Lutoshobora. Ngoba tutaona. Ati tuzobona. Utaona nini wewe tabani? Ati wewe utafaulu mukarani. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Neza umera aramfunga. Mama akamufunga kabisa, akamfunga kama. Imana nanda iza kunyereka ahantu bamfungiye mu murima. Mama sema niosha sema nifungia kama sema nifungia mu kwenye shamba. Inyuma y'imyaka 10. Baada ya miaka 10. Maze kuherekwa. Alipofunuliwa sehemu hiyo. Anafungwa imisi 3. Bana wafunga siku 3. Aho hantu nabangeneza muri vision. Anapanda kwa vision kwenye maono. Nduga aho hantu. Akapanda kwa maono sehemu hiyo. Shikamukanza kumugoroba mu murima. Leo Kayanza jioni. Saa 5 zijoro ndageza kuwa murima. Tanya usiku akakuwa sehemu hiyo. Mara ijoro ryose niko ndibohoza. Akafanya usiku wote anajifungua. Niko ndibohoza. Anajifungua. Ndasenga. Akaomba. Ndibohoza. Akajifungua. Asubuhi. Tanzu Bujumbura kandi. Kote na Bujumbura. Kuva ico gihe. Kuanzia siku hiyo. Mafungo y'imisi 7. Nakwambia pana waomba mafungo ya siku 7. Mafungo y'imisi 7. Kapiga mafungo ya siku 7. Bwana sifiwe sana. Amen. Uwo mugore yandoga. Yule mama alimuroga. Ubu tuvugana. Leo tunaongea. Yarafuye. Ameshakufa. Ubu tuvugana. Leo tunaongea. Nimba yiwe. Hata kaburi yake. Iliko ivyatsi. Imejama yale. Umuntu wese akakuzira ngo utera imbere. Mtu wote akuzibia usende mbele. Nacho twanyaka bakuzibiye. Nacho twanyaka bakuzibiye. Haizuni akakuziwia. Ariko uyu mwaka. Lakini mwaka huyu. Uraka kuzimana yakuvutseho. Kwa kile mtu amekusanya yako. Baravuze ngo nuzorongogwa uyu mwaka urarongogwa. Sasa utaolewa, leo utaolewa. Baravuze ngo nuzotunga uyu mwaka uratunga. Utajirika uyu mwaka utatajirika. Baravuze ngo uzopfa ugandana bakuru uyu mwaka uragura imodoka kwawe. Sasa utakufa, hautakufa. Hallelujah. Amen. Ndi ubwo buzima. Hiko niko katika maisha yayo. Imana gendrotesha mukaministre. Mukamurotesha madame ya ministre. Mukaministre arandota. Mukaministre kamurota. Atanzi. Abira kunijua. Arota mazina yanje ati yose 3. Akaza majina yangu yote 3. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Ngambie uyu mwaka barakurota, uyu mwaka barakurota. Uyu mwaka kurote. Uyu mwaka kurote. Uyu mwaka kurote. Ariko mwangukie amina. Museme amina. Nibuka ico gihe. Nakumbuka siku hizo. Nimvuye kwipera n'amaguru. Abata kwenye pera na miguu. Ariko kone koreje. Inosa ari ngaha inosa. Inosa ni hari inosa. Inosa. Inosa ni hari. Amen. Mungu twabanye mw'ivyo bihe. Ni mwanaume wameishi kwa siku hizo. Namjawaza kwa ningayo Musa nanje umunsi nitamwe FECABU KINAMA. Nimejua kama iko hapa maana nimekuja. Na Inosa mw'ivyo bihe. Wameishi na Inosa kwa nyakati. Kwipera ngasa ngibira Ines. Atoka kwenye kupera pia kwa Ines. Rushinge ngo Joshua imiryango irugurutse. Akasema Joshua milango inafunguliwa. Mbonye baranja njaye fuka mu myumbati. Ndafuka ni mwami Yesu. Nikaenda mshamba ya imiryango kweli irugurutse kweli. Nikasema je Yesu milango kwa inafunguliwa? Bwana sifiwe. Amen. Ndasenga Imana. Akaomba Mungu. Hachi imisi. Baada ya siku. Bamyango waje ko
wakasema wataenda kukurota. Mungu kanambia wanakwenda kukurota. Mimi nakuwa na ahadi tu kwamba watanirota. Natakwambia wewe na kinyo unasema kwako baki nacho kizingatie. Kigumeko nukire kure. Zingatia usiachilie. Haleluya. Amen. Nukire kure kigumeko. Zingatia usiachilie. Kigumeko. Zingatia usiachilie. Hachi imise mkamilisa rando. Baada ya siku madam minister akanirota. Akanirota. Arota nyene ukumeze nyene yose arandota. Kanirota gishi nilivyo. Nancho gihe nanose promotion ndansigedara mu ntebe turushengere kuri Zion Temple. Ndumu panekote apenekote bose ninje bose bandabira hasi. Amina. Bandabira hasi. Kimya. Alikuwa na promotion siku hizo kulala kubiti. Ndio promotion hiyo. Watu mtama wanasema amina wanambengoa. Umugore umwe twa animali kuna hangwa muri panekote. Mke mmoja hapa kupata kote ndahangwa. Tumaze gura nawe. Tipo kumbana naye. Ambara ngimbuto yimara kuvuga ubutumwa. Kanione kuna hubiri. Avuga ati kaka ahantu bantumiye kuvuga ubutumwa. Tuje kujana na uvuga ubutumwa. Akasema wanituma sehemu tende kuhubiri. Tena wewe unisaidie kuhubiri. Uhubiri wewe. Ayo mbari ngiye kumuhitana muhira. Na kwenda kumpitua nyumbani. Ayo mbari ndaba kunumeze. Akatema kichi nilivyo. Aja mu chumbi wiwe. Akaenda mu chumba chake. Azana igipira umupira. Akataka kimpira. Arakimaye. Akakinipa. Mubisemwo. Nipo kivaa. Izo sijacha bene ngaha. Shingo lipita huko upande. Izo sijacha bene hano. Shingo lipitia hapa. Amaboko yashika bene hano. Mikono inafikia hapa. Yashika bene hano. Kingine kinafikia huko. Tugeze mu nzira mu telefone. Hivi njiani akampigia simu. Bati wa mushitsi. Muri kumwe. Eti yule mgeni mko naye? Muri kumwe tuko turaza. Tuko naye tunakuja. Tuhageze twaturamukanya. Tufika tukasalimia. Bati wa mukozi w'Imana ari hehe? Yule mtumishi wa Mungu yuko wapi? Asigaye nyuma ati ngutu uri kumwe. Yuko nyuma ndio huyu. Bati nuyu. Ni huyu. Tuji ndani. Tukaenda ndani. Rero abapentekote. Asa abapentekote. Babala siko navuga n'abantu siko. Siku wachamba. Niko mvuga gusaba ari magiye guhagurusa kuntu bagiye kumera. Ahantu amazini ariko baracisha ko ahantu batazohaguma ahubwo bagiye kuhasohoka bagiye. Nasema na watu kwamba si mnapitia hamtabaki sehemu hiyo, Mungu atawainua ni sehemu mtampitia. Bafise umuco wabo Barundi. Wajisi tu wanaishi wana desturi tu yao. Bafise umuco yabo kwinyene kwica ugufinyene. Wana desturi yao tu kunyenyekea. Tuhageze na hemuse usanda ndabaramutsa gusa. Nimewasalimia tu. Bandabira hasi. Anasema tu chini. Amina. Anasema amina. No mupatiri cyangwa. Huyu ni patiri. Urupira yambaye ni mupatiri cyangwa. Urupira na vani padiri ni. Nairuse ijambo naryo bampaye. Amepata neno sikuhubiri siku hiyo. Mijangi chugaye. Haja masafa guhanga imbere. Mijango kurukenga podium zoiguha. Kama yangu inafungwa podium utapata. Ikifunguliwa utapata podium. Gauchwana abakozi b'Imana abazohaguha ari kigecho cyageze. Batapata sehemu hii wakati muda ukutafika utapata sehemu hii ubiri. Sio bakwinyogo nigihe. Hakukwima sehemu yake ni muda hujafika. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Ko igihe cyagera muda ukifika wa ubwao bizokwikora. Bitakujifanya vya peke yake. Icho game ka minister arandota. Hiyo siku madam minister kanirota. Aja ahantu hose Vivante. Akaenda mu Vivante. Wamuzi Joshua. Namjua Joshua. Ariko ntumuzi atuzi Artemo na Kivuye woni tumuzi. Najua Artemo Kivuye huyo Joshua kumuyu. Hano hose arazunguruka. Akazunguka. Umugore abivamo tikumbe nari henze. Akatoka sema umugore ajamye kandi Imana namusanga. Eba tena muka muta sehemu nyingine. Namubwiye uti wa mugore we higa umukozi w'Imana. Uwo munsi acha na visage. Yeye mwambia mtumishi mama atafuta mtumishi wa Mungu tena kanuna tasura. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ariko muri hano. Je muko? Ariko muri hano. Je muko? Mwamvugiye gose amina. Museme amina. Nyiganza kandi ukwegereye. Umuti Imana igiye guhagurutsa mu nyiganza. Mungu atakuinua, mwambie Mungu atakuinua. Imana igiye kuigia anakwenda kuinua. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Uwo mudamu huyo mama nzi kuno umunsi umwe turi mu basenzi bazabona itembo mwijoro. Tukamwambia kabasenzi tompa usiku. Babira ngo mvuge ubutumwa. Ukanambia nihubiri. Narindushe. Nilikuwa nachoka. Basenzi vuga ubutumwa mu basenzi. Nikatoka nikasema nikahubiri. Hari muri vei. Mambo ya makesha. Hano umugore cyari inyuma. Mama kanika kule nyuma. Kumbe umugore ye mugenzi wa ministre. Huyo mama alikuwa ni rafiki ya madam ya ministre. Dusohotse umwese asoka yite jewe jeje nagiraho ntaha. Akasema mimi sijui nafasi ya kwenda, sina nafasi ya kwenda. Abantu bamutse ese umukozi bana uba hehe uzozo dusengere. Nijemba uciye gutya ukagenda kuri adresse ya muna.
Wakaniuliza, mtumishi wa Mungu unaishi wapi ili siku mtu uje utuhubiri? Nikamwambia mimi naishi pale. Wapi? Pale ukipita hivi pale hivi. Ico gihe uyo mugore Siku hizo huyo mama sinzo kurubanganiriye umugore aramvuga. Basi wakaniongelea hawa mama wakanielezea. Nabonye narumvise umujeni ari hano. Nimesikia kijana. Uwo mujeni aravuga ariko Biblia we. Huyo mjeni anajua Biblia. Uwo mujeni we. Huyo kijana. Ni wa wapi? Jina lake ni Joshua. Ati uwo muhungu naramubuze. Huyo nimemkosa. Umugore asimodoka buke. Akawasha gari asubuhi. Aza muri Zion. Kuja kwa Zion. Asanga umunyezamu. Akanikuta kwa zamu. Joshua yo ari hano. Joshua iko hapa. Ati azakesha mu basenzi mu ijoro. Na mimi nakuja usiku kwa maombi. Umugore afata nimero ya telefone. Akabana namba ya simu. Asigira uwo munyezamu. Akaachia zamu. Je uco gene kuvuga ubutumwa ku Musenyi n'amaguru, mva mu joro n'amaguru. Akatoka huko Musenyi kuhubiri na miguu. Ngeri Bujumbura cyo gihari agwa imvura nyinshi mutadayigama mu ntebe turushengero. Akalala kwenye viti wa kanisani. Nigamye aho hantu. Alipolala hapo. Mu gatondo kakare. Asubuhi mapema. Karoli akamwamsha. Ati vyuka. Eti amka. Ati ejo muka ministre. Jana madame ministre. Yarakondera kubuna na polisi. Amekutafuta ukosa pamoja na polisi. Umutima ngo vumbe ubona koziki. Akasikia roho wa ubona koziki. Nimefanya nini bandugu? Nimefanya nini? Ubona koziki. Sasa nimefanya nini? Aliko Karoli. Lakini Karoli mbona kabivuga amera nk'utwenga. Anasema akitabasamu akiteka. Yemera ukwegere umnyiganze uti mu mwaka urumva inkuru nziza. Mwambie mwenzako mwaka huu utasikia habari njema. Kuna habari njema utasikia. Hari inkuru nziza ukiamwa. Kuna habari njema. Utasikia, sema amina. Hallelujah. Amen. Ariko se mwavugiye muti amina. Se mungelisema amina. Mwavugiye kose kavorimbe hallelujah. Amen. Karora ngo Joshua ejo mukamnize rakonda no sarakubura. Karaka sema madame nisi nakutafuta jana akakukosa sehemu zote. Asiza amafaranga 10,000. Ameacha 10,000 hapa. Kugira ngo mu telefone. Ili umpigie simu. Muvugane. Muongee. Amafaranga Karora yambaye mu ntoki. Napata pesa mikononi. Narirukanze. Nimekimbia. Nafunga ifire kunywa amata. Nimefingia nimesamia kwa kafetaria kunywa maziwa. Muri kafetaria. Kafetaria kunywa maziwa. Berenga hari harumye. Hapa nimekauka mimi hapa kwenye mkoromeo nimekauka. Inzara yarandiye abantu bima. Inzara imenikuri kanichoma. Inzara. Njaa. Inzara. Njaa. Mukanje na mwari mugore wanje namubari. Mkangu ameshamwambia. Muhiri wanje guteka injazo uko bwose. Nyumbani kwangu piga chakula cha kila aina. Tugira mariage na mugore wanje. Tafanya pama harusi na mke wangu. Umunsi wa mbere azaje akanuzenya agasani mwese yarure. Gatoya kangana kuri cya anya. Sio kwanza alitaka sani kadogo kupakulia. Umunsi wa mbere ndamwihorera. Sio kwanza nikanyamanza. Umunsi wa kabiri ndamwihorera. Sio pili kamnyama nikanyamaza. Umunsi wa gatatu. Sio tatu. Umunsi Yesu azukiyeko. Yesu alishushia. Agasani to mbere yangu. Kaya Zani jasinia. Leta ile sani kubwa ya kabambi. Shiranga imbere sinia. Tia sinia mbele yangu. Ngo sheri urugo sareta hapa. Leta sinia mbele yangu ya kabambi. Hallelujah. Amen. Uyu mwaka no mwaka ugiye kurya uyu mwaka. Uyu mwaka utakula. Ugiye kurya. Utakula. Ariko se aragiye kurya bamvugiye gose amina. Sema amina. Abandi bani giye kugabura bamvugiye gose amina. Sema amina. Nafunga ifira muri kafetaria. Nimefungia fire mu kafetaria. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Ni hariki. Kuna nini? Barambatizana byose. Leta vyote. Tuzana ikise bazanye ikivuguto. Iyi turamata. Leta litre ya maziwa. Mu bihumbi 10 hasigaye amafaranga 400 gusa. Kwa dimi bakia 400 tu. Ubutumbura nka 40 nakubita ngamwitama. Ubitumbua kama 4 naweka hapa. Inzara nimbi. Njaa ni mbaya. Bwana sifiwe. Amen. Muri dimi hasigaye amafaranga 400 gusa. Mutimi kaongeza faranga 400 tu. Navuye ngana na mgozi wanje nduza hesho. Nikatoka napandisha pole pole na chorus. Napiga chorus. Napiga chorus. Yari yarabitubwi. Natari chorus njya kuri figis. Napiga chorus nikapiga feelings. Kwa hiyo mugore wangu na telefone, na telefone mfise, kate simu hakuna, mainite hakuna, housing hakuna, vuga ngo hakuna. Sharishe hakuna. Ngonda mu telefone. Sasa mpige simu, sina housing, sina kata simu, sina unite, nimpige simu. Hakuna. Hakuna. Vuga ngo hakuna. Sema hakuna.
Nja kuri fix. Nikaenda kufix. Irasona niyitaba. Ikapiga kuitika. Munyuma aritaba. Nyuma kaitika. Ngo urinde? Ngo nani? Ni Joshua. Mimi ni Joshua. Moyo mukozi w'Imana. Moyo mtumishi wa Mungu. Narakubuza ahantu hose. Nimekupata sehemu ya kukosa. Ndi muhira na nsanga muhira. Niko nyumbani sehemu hii nikutane nyumbani. Ndavuga ni oya. Ni uri bundondere. Anakasema wewe nitafute. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Isaya weni agera nuzo hangayika bizokwizana. Sikifika usihangaike itajileta. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Vuga ngo bitajileta. Bati bitajileta. Bitajileta. Au mazimisi telefona batantine na muyomba na bamuyombine na bashangazi na bashangazine bankukwitaba. Nuko igihe kitari bwagera ariko igihe kigiye kuza. Wongera ugawa kwironderera. Unapigia simu bashangazi shangazine mchama mchombine siku ikifika watajileta wenyewe. Biravuga ngo wema na fadhili. Wema na fadhili. Wema na fadhili. Ubuntu n'imbabazi. Bitanifuata. Bizonyemako. Ariko ndo tabifuata. Sizo birondera. Vyenyewe. Ariko vyonyene. Bitanifuata. Bizondondera. Nikiwa kinama. Omo kinama. Nikiwa kwenye vile. Ndi muri vile. Nikiwa nyumbani. Ndi muhira. Wema na fadhili. Ubuntu n'imbabazi. Bitanifuata. Bizondondera. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hari umuntu umwaka hagati yacu Imana igiye kuzamura. Kuna mtu mwaka huyu Mungu atamuinua. Bwana sifiwe. Amina. Bwana sifiwe. Amina. Isayo ni agera. Sasa ikifika ntabwo uzobarondera. Hautawatafuta. Ahubwo bo ubwabo bazokurondera. Lakini wao watakutafuta wewe. Umugore ndamugira ahantu ari busange. Umugore ndamugira ahantu aza kumusanga wenyine. Nikamwambia sehemu atanikutana mimi, anikutane mimi. Muka ministre. Madam ministre. Nagarabe nuko. Nikasema sehemu. Azani imodoka. Akuja na gari. Agara impande yanje akona polisi. Asa mbele yangu apanje na polisi. Ndikure ambonye ukuunya. Niko mbaya kanitizama kaniona hivi. Yaciye anyibuka mu ndoto. Kanikumbuka kwa maono yake aliona. Igitangaza cyawe nikizokwihenda. Mchezo wako utapotea. Kirazi zina ryawe. Anajua jina lako mchezo wako. Umugore arandamutsa. Kantisalimia. Ati mukozi w'Imana. Kasa mtumishi wa Mungu. Narakubuze. Nimekukosa. Ngo twicare. Njoo tukae. Uka ministre yicara ngaha. Kaka sehemu hii. Aje nchira bene ngaha. Mimi kaka ngambo yake. Nanje mukangwa truwaza ni brosa. Na yeye miaka 3 bila kupiga mswaki unajiwaza sasa miaka 3. Muka ministra akanyegera. Ndani sana mpamsokelea. Nanje nkegegwaje. Mimi nasogea mbali. Akanyegera. Anamkaribia. Nanje nkegegwaje. Ana mbali. Yuri mukigeragezo. Kama uko katika jaribu. Kiragusekura kugira complexe nyinshi. Kinakupiga mpaka kuwa na tatizo kabisa. Yuri mukene kugira complexe. Kama uko maskini lazima kuwa na complex. Hari imvugo y'abakene, akaba n'imvugo y'abakire. Kuna usemi wa maskini na usemi wa tajiri. Uzongumva umukene ku telefone. Utasikia tu maskini ku telefone. Aro uri he? Ngwaro uri he? Bakasanga adaje kuna kumva. Aro. Abavuga gose abangite ngo ntamuherane. Anapiga sana anaramika ili manzi. Ariko umukire. Lakini tajiri. Allo. Comment ça va? Comment ça va? Ati ni sawa. Vous allez bien? Abugeneza. Anasema pole. Kandi umukene. Tena maskini. Uzomora kunatambuka umukene. Utaona utaweza tembea. Arakuhitana. Anapenyata anatembea. Na gahunda agira. Ana gahunda. Ariko umukire. Lakini tajiri. Atambuka bukebuke. Ata pole. Na stress agira. Hana stress. Ukuboko kuzunguza. Anapiga mkono pole. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Kandi buryo umukene. Tena maskini. No kwisahani uzomwumva. Hata kusanja msikia kusahani. Ukuntu arya. Akikula. Taka pilipili. Ako pilipili tamachi. Hata pilipili. Yo hatuzumube. Akimjongea. Anasema ono mukene. Huyo jonga maskini. Ariko umukire. Lakini tajiri. Aga ndogo. Anakula pole. Anapekenya pole. Paikuja akisikia pia mboya. Au funga hivyo atirikeza kwa Mswahili. Anapiga sasa vile voiture, sasa vile gari inapiga kwenye mfano. Funga bukebuke. Bwana sifiwe. Amen. Kandi kindi. Tena kingine. Umukene. Maskini. Yo ahema inyuma. Akipumua huko nyuma. Yo. Uriruka. Utakimbia. Dari nyumbati ibijumbu ibitoke nimeranje ya mahindi mihogo nini hembe tomati. Uriruka. Utakimbia. Ya baba we. Ariko umukire. Lakini tajiri. Yo hembe hariya. Akipumua huku. Na chumvikana. Hausi kitu. Ni mayonnaise. Hallelujah. Amina. Nikini
sikira tu. Haleluya. Ukwegere munyiganze uti Imana iraguhagurukije. Munyiganze. Imana iraguhagurukije. Imana iraguhagurukije. Muzindi baraka. Mungu anakuinua. Haleluya. Amina. Erega nungakumanda. Erega tambanda. Hari ahantu h'abakene n'abakire. Kuna kaburi ya maskini na watajiri. Abakine. Pesa ya maskini. Usanga hari nomero. Pesa matajiri kuna namba. Bambwa ku nomero. Pana namba. Ariko abakene. Lakini maskini. Bafa kutera wabonye hose. Wanaka tupaye jararani. Ati twigire. Twende. N'umundi nafana tuzakwa tuvenga. Kwanza fanta tukunya tikito tukoza musibani. Ariko mukire bavuyenga ku. Akitajiri kwa kuzika. Batanga agafana bakaraba neza. Banapiga kafanta njongeza kaginde wananawa. Imana iguha ubutunzi mu izina rya Yesu. Mungu utajirisha kwa jina la Yesu. Imana iguha ubutunzi mu izina rya Yesu. Mungu utajirisha kwa jina la Yesu. Cyangwa nibuguhe. Akupatie usikupatie. Ibuguhe cyangwa nibuguhe. Akupe asikupe. Ubutunzi buguhe cyangwa nibuguhe. Akupe asikupe anipe. Ibuguhe cyangwa nibuguhe. Akupe asikupe anipe. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Umugore turavugana. Sikutangwe. Umugore turavugana. Hubi tunaongea. Ati se mukozi ubahe. Ati mtumishi Mungu unaishi wapi? Mbebasha mbeshi. Eje niseme uongo? Mbeshi. Niseme uongo? Ijewe bimezo kuno. Nikamwambia mimi hiko hivi na hivi na hivi. Mbona umugore ararize? Mkana mama analia. Umugore amaze kurira. Alipolia. Ambwira ati wa muhungu we. Akasema wewe kijana. Imana ambwira kwiri kuno. Mungu ananiambia nikwambie hivi na hivi na hivi. Mugihe chawe. Kwa siku zako. Na watavugishwa azovugishwa. Watu ambao sio nabii watatabiri. Bwana sifiwe. Amen. Umugabo ati none turi ngaha nyene. Akasema tuko hapa. Je nka mukaministri. Mimi na madame ya ministri. Ukora diligence ni giki? Nikufanyie nini kwa sasa kwa haraka? Ni giki diligence? Nikufanyie nini kwa haraka? Ni giki? Nikufanyie nini sasa hivi? Kwa muvyeyi we. Nikasema mama. Nobona jewe naraye mu nzu kandi. Mimi nikilala katika nyumba tena. Nkifuka ishuka. Najifunika shuka. Imana yobikoze. Mungu atakuwa anifanyia jambo la maana. Umugore ariyumviriye. Mama kajiwaza. Ngo kuzi wanje nibikunda. Kuja kwangu haiwezekana. Mbona afashe sakame? Akabana sakosha mikononi. Akafanya mbona araharuye. Akaanza kuhesabia mule ndani. Fye. Vuga ngo fye. Vuga sema fye. Vuga ngo fye. Sema fye. Araharura. Mbona ari yampaye. Akanipatia. Kandi Yesu ashemikira mu izina rya Yesu. Tena hapo Yesu te kitu katika jina la Yesu. Uko umazimisha takiriyo Imana igishireyo. Mungu aweke kitu hapo katika jina la Yesu. Igishireyo cyangwa ni igishireyo? Aweke asitie, atie. Kandi hari n'ingwara Imana ikurinze. Tena kuna magonjwa Mungu anakuepusha nayo. Hari n'ingwara ritai, hari romestka, hari ingwara Imana ikurinze. Kuna magonjwa Mungu anakuepusha nayo. Kandi iyo ngwara igikomereye nabi. Tena magonjwa hayo alikuwa mabaya. Ariko iyo ngwara Imana ikurinze. Lakini magonjwa hayo Mungu anakuepusha nayo. Ndayikurinze. Mungu anakuepusha nayo. Ako naki wawe. Hayo ni yako. Uwo mudamu, huyo mama, amengo vanga ugende guhiga komisionere urondere inzu. Asema atafuta komisionere, tafuta nyumba yako. Nuibona. Ukiona nyumba. Jewe muka ministry. Mimi madame ya ministry. Ndayikurihira. Nitakununulia. Bwana sifiwe. Amen. Nitakupangia. Uko liko navuye mu ikanevu. Ametoka hapo kwenye shimo la kupanga la kuchimba barabarani. Ametoka hivyo mferejeni hivyo. Akapanga nyumba. DJ nyene. Iko peke yake. Rero naravuga ureko sigani nibana. Sasa hivi naishi peke yangu. Imana igiye kungaburira. Mungu akwenda kunigaburia. Reka nipime ukuntu arafungura Imana yanyishura. Acha nijipime jinsi nakula Mungu akanijibia. Reka manza nipime. Nijipime. Ukwegere munyiganze utitangura wipime munyiganze. Mama yanaweza kujipima. Ana kujipima. Mama mezako. Nagiye ngura ikiro cy'umuceri. Nikauza kilo cha mchele. Humura nta muntu agitumye. Sikutuma mtu. Nje nakizani. Nileta wenyewe. Ikiro cy'umuceri. Kilo cha mchele. Ni nusu ibiharage. Na nusu ya maharage. Mfata nuza urushuru nini. Nikabana shukubwa, kabechi kubwa. Nkatiramwe indani. Nikatia ndani. Maze yose maze gushana ari nibana. Nipovisha yote ilikuwa peke yangu. Ndiri mubanyi ikisahani kinini cyane. Nikalazama mwenzangu wacha yangu mpedi. Ngata sahani yote, sinia yote kamwanga mchele. Na maharage yote katia ndani na mashu. Kwanza birahora neza. Nikaanza kwanza wapumue kwanza kidogo moto uishe. Nikanawa. Ndavyicarira. Nikakaa. Chase kwipima. Nataka njipime. Bwana sifiwe. Amen. Ndakurya wa muceri. Nikakura ule wali. Ndogo. Nikapiga ndogo. Ngiza kukya cyose ndagiheze. Chote nikamaliza. Fye. Icyo joro yemwe aho ntapfuye. Uyo usiku wakati sikukufa. Inda iraduga. Tumbo likavimba. Ngiye gupfa. Sasa ngaza nitakufa. Nicara hasi. Nikakaa chini. Nikanga. Nikataa. Nikabasi ngende. Acha nitembee. Nihuhera. Ninajipona. Mimi nakataa. Ai nyuma naho
Hana bombe na magrenade. Pakaza bombe na magrenade huko nyuma. Umvuye hasi ni bu. Nikatoka chini pu. Nicara hasi nika. Nikakataka chini kata. Ndapfuye. Nikasema yo nakufa. Bazimu baranyishe. Bwana ni uwa. Niko ndipima. Unajipima. Ubugara kwa puni bubi buragapfa. Jangwa ni mbaya isha kwa jina la Yesu. Jangwa ni ndugu jangwa ni mbaya. Jangwa ni ubugara kwa ni bubi. Jangwa ni mbaya kweli. Ubugara kwa ni bubi kweli. Ubugara iko jora hona apfuye. Basi kukupa hiyo siku hiyo. Nari kilo cy'umuceri. Ninakuwa kilo cha mchere. Niko ndipima. Unajipima. Atiyo kabasi nicare hasi. Nikale chini. Hichara hasi bukebuke. Naka chini pole pole. Nava hasi ibombe ngo bu. Natoka chini bombe bu. Pole pole. Pole pole. Hagenda bukebuke. Nenda pole pole. Yo. Nibuka yuko kera turi abana. Wakisema kwa watoto. Bavuga ko umuntu ahaze. Sasa nyumuta kishiba. Afashe umukubuza akikubura kunda. Akijifagia kutumbo. Ngo bitabihera. Binaisha. Ndikubura kunda. Nikajifagia kutumbo. Biranka. Birakatala. Ngize gutya mbona hivi. Mbona burakeje. Nikaona kucha. Naso gupfa. Nipanya kufa. Bwana sifiwe. Amen. Naciye mari iminsi 2. Nyumbani siku 2. Ataki usitenga mu kanwa. Bila kula kitu. Ukwegere munyiganza ati wipime neza munyiganza. Nikisema mwenzangu ambia jipime vizuri. Wipime neza ntuze gupfa. Usikufe, jipime vizuri usikufe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Imana yangiriye neza. Mungu afanya vizuri. Imana yangiriye neza. Mungu atendea vema. Bwana sifiwe sana. Amen. Tugiye gusenga Imana. Tutakwenda kwa Mungu. Imana yangiriye neza. Mungu atendea vema. Hallelujah. Amen. Muzimakaje nkunda kurya. Mimi maisha yangu napenda kula. Ngeze imbere y'icyakura. Nikifika mbele ya chakula. Ndakizunguza. Nazungusha chakula. Ndakizunguza. Napika chakula. Imana yangiriye neza. Mungu afanyia vizuri. Bwana sifiwe. Amen. Naravuye mu ikanevu. Nimetoka kwenye mfereji. Ubugeze muhiri wanje. Nikifika kwangu. Kugira ngo yongere mu nzi wanje. Nikifika nyumbani kwangu. Ibirato bisigari hanze. Viatu naweka kule nje mbali. Imana yangiriye neza. Afanyia vizuri. Ntabwo ndiko ndirata. Sikujinua. Bwana asifiwe. Amen. Mfise umwana. Na mtoto. Iyo umukozi yamusokanya hanze ku portail hanze. Akimtoa ku portail nje. Abahita bose umwana anje baramutangarira. Wanamwona wote wanamshangaa mtoto wangu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Imana arashumbushije. Mungu ameweza kunitibia. Gatatu ku munsi. Ninakula 3 kwa siku. Gatatu. Kama 3 kwa siku. Gatatu. Mara 3 kwa siku. Umuntu angurira indya. Mtu anayepata chakula. Mushikari umunsi ntawenzi. Na mpaka leo simjua na nihemelea. Umuntu ari hanze. Ni mtu yuko nje. Nasengeye umukobwa wiwe. Niambia mtoto wake. Ari muri Sweden. Yuko kwenye Sweden. Uwo mukecuru. Huyo mama arankunda cyane. Ananipenda sana. Umugore umukatosi akomeye cyane. Umukatolika akomeye cyane. Ni mama Katoliki mkubwa sana. Bwana sifiwe sana. Amen. Uyo mugore. Huyo mama akwitia kungurira stock y'injya y'ukwezi kose. Anahemeleka kila siku stock ya mwezi wote, kila stock ya mwezi wote. N'amata y'umwana. N'amaziwa ya mtoto. Ngo n'amayani ushire ko icyayi. N'amata ushiremo byose. Pakiti n'amaziwa n'amajani weka vyote weka. Umusheri ngakarite muri wanje ngakarite ya mbere. Na pia karite ya kwanza ya ile wali ya kwanza, ile mchele wa kwanza. Karite ya mbere. Mnapiga ile wali ya kwanza. Uwo mugore nta nuwonze. Mama sijamuona simjui. Gushika nisa. Mpaka saa hii. Bwana asifiwe. Amen. Iyo ni Imana cyangwa si Imana? Huyo ni Mungu si Mungu. Imana mwengo we gusa nkorera. Ibisigaye nzokwimenya. Wote nitumikie mengine nitajijua. Nzokwimenya. Tashughulika na mengine. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Oh, Bwana asifiwe. Amen. Hari umuntu Imana igiye gukoresha kubwawe. Kuna mtu atafanyishwa kazi pamoja jili yako wote. Bikunde ugere ku Imana yakuvuzeho. Ifikie kile ambacho Mungu amesema kwako. Bwana asifiwe sana. Amen. Ivyo vyaje uko. Haya yamekuja hivyo. Umuntu andira inzu. Wewe mtu anipea nyumba. Na mu Burundi. Ni hapa Burundi. Ntaba mu Burundi. Haishi Burundi. Bwana asifiwe. Amen. N'abantu gusimana gihagurutsa. Ni watu Mungu ameinua. Ntanazi. Wala si wa juu. Nasenge ku telefone gusa. Nimwambia kusimu. Ku telefone gusa. Kusimu nimwambia kusimu. Bwana asifiwe. Amen. Mu gihe cyanjye mpagarara neza. Kwa siku zangu nikaziwa vizuri. Mpagarara neza muhamagaro wanje. Niko vizuri katika wito wangu. Hanze nta muntu uzokumva avuga ko jewe hari umugore nasamba. Ico cyana iyo karanda Imana yimvanyo completely. Hawezi kama mimi nimezina mtu. Hiyo dhambi Mungu ameniondosha kwangu. Katu. Muhamagaro wanjye nahagaze neza. Mwito wangu niko vizuri, niko sawa sawa. Ngororoka Imana. Niko haki mbele ya Mungu. Ubu tuvugana
mama wanje aranyubaha bikomeye cyane. Hivi tena mama yangu anaheshimu kabisa. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Yose Imana yayimbwira kuva kera. Yote Mungu ananiambia toka hapo awali. Imana izongirira neza. Kama atanitendea vema. Ntabona inzira nimwe. Sikuona njia hata moja. Adolphe, ntabona inzira nimwe. Adolphe, sikuona njia. Bwana asifiwe. Amen. Umfise konti y'amadolari n'amayero muri KCB. Hivi na account ya madora na maero hapa mu KCB. Bwana asifiwe. Amen. Sinzi umuntu uko atera intege. Sijui mtu uko imiza. Ntabwo ari kwiyemera. Sio kujisifia. Ariko byambira umuntu wacaye cenga aha. Lakini tambia mtu yuko hapa. Nimbari Imana avuze ku buzima bwawe. Kwa kitu mwasina juu ya maisha yako. Abarozi baroge bareke. Wachawi waroge waache. Uzoshye kuchimana kuze kuzima. Utafikia kile Mungu amesema. Imvura igwe cyangwa nigwe. Mvua inyeshe isinyeshe. Uzogera ku mugambi w'Imana. Utafia mpango wa Mungu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nanze kwakira ivyo mu badaimoni. Usipokee mambo ya pepo. Nanze kwakira ivyo mu badaimoni. Nimekataa kupokea mambo ya pepo. Ndaanza pastor maze kuronga motoka zitatu. Nimeshapata gari 3 Adolphe. Zitatu umuntu ameza ati ngize ifunguruzo. Alipata funguo hizi. Madam ati iyo motoka si motoka jina yiguhaye. Mungu anambia hiyo sio gari mimi nakupatia, achana nayo. Mfatie ifunguruzo contact mzee. Yo gari sio yangu. Abati tulifunguruzo mutama umuduga sigwanje. Maana hii gari ni gari na mitego. Ni muduga w'imitego ubigeragezo. Sitafanya kinyumbe na mapenzi ya Mungu. Sinzokora ikinyuranye n'ubushake bw'Imana. Niko naingia mbinguni. Niko ndaja mu ijuru. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Yeye mama yako kufanya. Icho gukora. Yeye mama yako kufanyaka. Ivyo yeye mama yako kufanyaka. Chinyi kwa takoze. Utakifanya. Wewe uzagikora. Aho sio atageze. Panye bako kufanya kupikaka. Wewe uzohagera. Utafika. Uzimpamvu. Unajua sababu? Uyu mwaka Imana iraguhagurukije uyu mwaka. Uyu mwaka Mungu anakusababisha. Uyu mwaka Imana iraguhagurukije. Uyu mwaka Mungu anakuinua. Iraguhagurukije. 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 Mungu anakuinua. Rokenzi. Tarehe 15. Nzongiye Dar es Salaam. Nitakuwa Dar es Salaam. Itike indege kwa kangahe nike kubaza indege. Nimekuja kuuliza ndege hapa tiketi. Umuntu ati baza indege inuza itike indege uzuzana indege. Uliza tiketi ya ndege utakuta ndege. Ibyo nabibwirwa cyato cyarahengamye. Aha hameze nk'inuze. Nimeambiwa hayo kitu kimepengama nadhani kimepengama hayo. Ni brosa. Bila kupiga mswaki. Ndi muhamagaro w'Imana. Ni katika mwito wa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Muri mariage yanje harusi yangu haje nk'umuntu umwe wenyine gusa muri family wacu. Haje nk'umuntu umwe wenyine gusa. Hakuja tu mtu mmoja. Mushiki wanje wenyine. Dada yangu tu familia yote. Wenyine gusa niwe. Ndiye amekuja peke yake. Nagize mariage. Nimefanya harusi. Muri 4 muri Pentecote. Hapa mu 4 Pentecote. Ngagara. Wamenga mariage ni umutegetsi. Umezani harusi ni ya mtu mkubwa kabisa. Umugore wanje. Mke wangu. Namukuye ibukuru. Nimetoa huko ukwani. Ibukuru. Huko kabisa. Rege kibaye yatangaje ndo. Mambo ya Mungu yanashangaza. Umugore wanje. Mke wangu. Namukuye ibukuru. Ametoa huko ukwani. Simvuze byose. Sisemi yote. Namukuye ibukuru. Ametoa huko kabisa juu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Joni Imana yakoze. Haya mambo Mungu amefanya. Imana yakoze. Mambo Mungu amefanya. Imana yakoze. Mambo Mungu amefanya. Muri 2013 ari hanze twasanganye ari hanze umukobwa. Tubeba mtu mu 2013 iko nje ya nchi. Ati hari umuntu muri Canada yabonye ifoto yawe aragukunda. Akasema kuna mtu ameona picha yako iko Canada akakupenda. Aragukunda umukobwa. Akakupenda huyo binti. Rero uze muri Canada. Sasa ukuje Canada. Ndapanga programu ngoje muri Canada. Nikapanga programu niende Canada. Umukobwa yanyikundiye. Binti amenipenda kabisa. Bwana sifiwe. Amen. Imana irambuza. Mungu kanikataza. Ntabwo ari nakubariye. Mimi sikwambia huko. Ntabwo ari nakubariye. Sikwambia huyo. Nakubariye nakutegura umugore azogufasha ikofa byanje. Nimekuandalia mke atakusaidia kazi zangu. Bwana sifiwe. Amen. Siaba koga gusa bagenda tereka amaso. Sababu acha. Bazugagiza. Bwana pekua. Nakuteguriye umugore azogufasha ikokora atarese muri wewe. Nimeandaa mke atakusaidia kazi ambayo nimetenda ni mwako. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Uyu munsi nerewe neza. Leo niko vizuri. Yesu yangiriye neza. Yesu nitendea vizuri. Yesu yangiriye neza. Yesu mtendea vizuri. Vuba kandi. Tena hapa punde tu. Nzoronka nundi mwana. Nipata mwingine mtoto. Bwana sifiwe. Amen. Baba yuko ntazovyara.
Wasema sitazaa. Umugore wanje yakoroye inda inshuro 3. Mke wangu ametoa mimba mara 3. Ashaka gupfa. Anataka kufa. Bamuroze. Wamemuroga. Mka papa yamuroze. Mke baba amemuroga. No umugore wanje aransezera. Mke kaniraga. Ati sheri ndagiye. Asema sheri naenda. Naenda. Gibana ni man. Ndafaka indi mutoka man. Ndafaka urajeme. Mungu anakuwa munjani bazinga mtoto hivi. Imana ingirira neza. Mungu atufanyeza vizuri. Bwana sifiwe. Amen. Umunsi umugore turi kumwe kandi. Leo tuko na mke wangu. Turi ngaho mu Gihosha. Tukapa Gihosha. Sinzi kirima rye gukorera. Sijui kitu Mungu atakufanyizia. Ntacyo ariko uyu mwaka. Lakini mwaka huyu Imana iraguhagurukije. Mungu anakuinua. Muzindi mbaraga. Katika nguvu zingine. Tugiye gusenga Imana. Tunakwenda kama Mungu. Kama tusenga Imana. Inuka tuseme Mungu. Kama tusenga Imana. Kama tusenga Imana. Ugara maso yawe. Funga macho tuombe Mungu. Tusenga Imana. Tuombe Mungu pamoja. Tusenga Imana. Tuombe pamoja. Ibyo bimaze sikura cyamo birakomeye cyane. Swali ambao unapitia ni ngumu kabisa. Ivyo bihe urimo birakomeye. Nyakati zako ni ngumu. Ariko aho nyene. Lakini hapo ni Imana iguhagurukirije. Mungu ndipo anakusamishia. N'ibyo bihe nyene. Katika nyakati hizo. Nyonye ni Imana ikuvaniye hasi. Mungu anakuinulia hapo. N'ibyo bihe nyene. Katika nyakati hizo. Ni Imana ijya guhera umugisha. Mungu ndipo anakubariki. Ugara maso yawe. Funga macho yako. Tugiye gusenga Imana. Tunakwenda kuomba Mungu. Tugiye gusenga Imana. Tunakwenda kuomba Mungu. Tugiye gusenga Imana. Tunakwenda kuomba Mungu. Ariko ngo masengere uyu muntu. Nataka nimwombee mtu huyu. Amazimisi yaracitse intege. Siku nyingi amekatika nguvu. Ugara maso yawe. Funga macho yako. Ugara maso yawe. Funga macho yako. Tugiye gusenga Imana. Tunakwenda kuomba Mungu. Tugiye guhamagara Imana hano hano. Tumuite Mungu sehemu hii. Imana iri hano. Mungu yuko hapa. Mwemu yera ari hano. Roho Mtakatifu yuko hapa. Tugiye gusenga Imana. Tunakwenda kuomba Mungu. Ariko lakini babasengera umuntu. Nataka niombee mtu. Amazimisi yaracitse intege. Amesha katika nguvu. Yaracitse intege. Amekatika nguvu. Yaracitse intege. Amekatika nguvu. Ari mu kwiyebura. Yeye amekata tamaa. Yumva yabiva bagasubira inyuma. Anaona kwamba turudie nyuma. Tugiye gusengera uwo muntu. Tunakwenda kumwombea mtu. Kaza uwo muntu yumva amazimisi ate yihebuye. Mtu ambaye anaona kwamba yeye haiko hapo. Atambuke azi hadi tumusengere. Huyo mtu akuja pole pole huko mbele tumuombee. Tumusengere Imana. Tumuombee Mungu. Tumusengere Imana. Tumuombee Mungu. Tumusengere. Tumuombee. Birashoboka kandi bibaho. Inawezekana tena yapo. Umuntu agacika intege. Mtu anakatika kata. Nivyoroshe. Haya si mambo ya rahisi. Nivyoroshe mu rugendo. Si rahisi katika safari. Kuja mu ijuru. Kwenda mbinguni. Umuntu aracika intege. Mtu katika nguvu. Umuntu akiyabura. Mtu anakata tamaa. Akumva yobivamwo. Utasema atabitoka. Akumva yosubira inyuma. Arudie nyuma. Bibaho. Hayo yanakuwa. Tugiye gusenga Imana. Tunakwenda kwa Mungu. Nino hano imbere. Njoo huko mbele. Tugiye guhamagara Imana. Tunakwenda kumwita Imana iri hano. Mungu yuko hapa. Mwemu yera ari hano. Roho Mtakatifu yuko hapa. Tugiye gusenga. Tunakwenda kuomba. Tugiye gusenga. Tunakwenda kuomba. Tugiye gusenga. Tunakwenda kuomba. Tugiye gusenga. Tunakwenda kuomba.